Hello guys, joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung uchih nailai phi na. Tini khe chung keha YouTube channel ni income no se chung uchih nailai phi na. Bo bini YouTube channel ni income no naimchu mi hing ye laithanai videos rao wo comments khenai rao tong ou. Khe abo ni baoh panda wo tini khe chung bini YouTube channel ni income no nailai nai. Abo channel khe sbo ni hing khe chini North East ni top YouTuber rao se, YouTuber ktor ktor khe chini North East wo ong ye tongnai rao. Bini mung khe Bboyz hing ye tong ou, bini channel mung khe. Bo Bboyz ni YouTube channel income no se tini chung bo video wo nailai na. Akhe bung le taoh wo le YouTube bsing yo le bsa so juga phi tong, talha ni bsa so juga phi tong, akhe borsa ni bsa so juga phi tong. Tini chung bini channel ni income no paha chung bo video wo nailai nai. Khe bini channel ni YouTube income no nrao siyanai ni baoh panda wo khe nrao video no raisamo ching kathaoh yan jora nai tong di. Khe tre channel no bo subscribe khe kong ya ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei samung chumo video rao nrao buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh wo chung nailai naigra na Bboyz ni YouTube channel ni income rao no, taoh ang ro nai laptop wo tui yo thanng nai nrao nai ye tong di. Khe phai di taoh wo chung nailai na, khe taoh wo ang boro wo, boro soi ye rtuh ri nai. Boro wo chung Bboyz ni YouTube channel no soi ye rtuh na, khe taoh wo ang boro Bboyz ni soi ri nai. Khe boro nrao bodei khe soi ri di, Bboyz. Khe taoh wo ang boro Bboyz ni soi ri ha, khe chung bo no search khe ma ri nai. Khe taoh bo no search khe ri na. Khe nai di boro wo bodei khe search khe pai khe, nrao jang sisa tola phai khe khe, boro bo Bboyz bo bini channel, boro nrao malai nai. Khe bo bini channel wo click khe ri di. Khe taoh ang boro click khe ri ha. Hing khe click khe ri pai khe nai di, boro bodei khe khusa ye phai ha. Bo khe ong ha bini channel home page, nrao nai nuh khna. Bo nai di Bboyz. Khe boro nrao nai nuh khna. Jang boro wo taoh wo bini total video upload khemo bini channel wo 129 video upload skou. Hing khe bini subscriber no nai nai ha sing khe 1.59 million taoh wo boro bini subscriber tong ou. 1.59 million hing ha sing khe boro 10,59,000 bini subscribers taoh wo tong ou. Hing khe boro bini video ni views rao pho boro nrao nai nuh khna, nai di boro wo bsa ha views bini channel wo taoh wo ni jora wo. Khe boro bini country ha India. Khe tre boro bini channel type khe people hing bai kho tong ou. Khe bo khe bini user created, bo khe bini email snammo date se June 12, 2019 wo. Hing khe bung YouTube channel khosamo le brephuh ching khosa ha, abo le bini first video nai ya khe abo le samai ya tha ha. Hing khe boro wo nrao bodei khe nai nuh khna, khe abo ni khui ye jang tola wo nrao boro Social Blade rank, khe subscriber rank rao pho no nai nuh nai, boro bini betha kaham se rank rao pho. Hing khe tre chung taoh khe bini income no nailai na, bini income ong ha nrao boro nai nuh khna bo estimate monthly earning, khe boro nrao nai nuh khna bo nai di 971 dollar ni ching yo 15.5K dollar ni jora bini talha ni income tong ou. Khe bo no chung India ni rang bai bo no chung convert khe nai ha sing khe, bo betha gbangma khe ye ong ye thanng nai. Khe bini channel wo kroi hing pho taoh wo boro 70 to 75,000 rao boro income mai ou. Khe taoh ang bo no nrao no waiha calculator pho no, calculator tuikhlai ye nrao no ang boro calculate khe phnuh nai. Bsa song phi tong India ni rang bai sulai ye bo no nai ha sing khe. Khe taoh wo boro ang calculator khusa ri ha, khe boro nrao nai nuh tong khna, taoh wo boro chung calculate khe nai nai bo no. Khe taoh boro sisa calculator open ra thou. Khe taoh wo chung boro bini bo minimum income bo no pho chung nailai phi nai na 971. Boro bini phai ya hing pho talha ni basuh le phai ou hing ye boro estimate nangmo se. Khe bo ni slái yo gbang pho nong mai ou, arpho chung bo pan slái ha se thaoh bo no se chung nailai na. Phai ya hing pho bini channel wo asuh le phai ou hing ye bo chung srai khe simaimo, bo no chung taoh wo nailai na. Khe bo 971 dollar bo no chung nailai na. Khe taoh boro 971 dollar no boro chung into khe nai, bo no 80 rupees bai. Khe boro ang 80 rupees soi ri nai. Khe 80 rupees soi ri ha, 80 rupees soi ye equal khe ha sing khe, boro nrao nai nuh khna 77,680 rupees, boro bini talha ni income phai ou, phai ya hing pho. Hing khe tre boro nrao bini maximum talha ni income no nai nai ha sing khe, boro 15.5K, bo no nrao sasaoh calculate khe nai di, bsa so phai. Khe bo no chung calculate khe nai ha sing khe, bo le betha gbang thanng nai. Khe abo ni baoh panda nrao calculator la ye bo no calculate khe nai di. Hing khe tre jang tola wo khe, bo khe bini borsa ni income, borsa ni le bsa so phai hing khe, boro nrao nai nuh khna 11.6K dollar ni ching yo 186.3K dollar ni jora bini borsa ni income phai mai ou. Khe boro bini borsa ni phai ya hing pho no 11.6K dollar boro wo phai mai ou. Khe 11,600 no 80 rupees bai calculate khe nai ha sing khe, boro nrao nai nuh mai nai. Khe taoh boro chung sisa calculate pho khe nai na. Khe taoh chung boro nai na 11.6K means 11,600. Bo no chung 80 rupees bai bo no into khe nai na. Khe taoh boro chung nailai na equal se ye. Khe boro nrao nai nuh khna 9,28,000 bini borsa ni income phai ya hing pho basuh phai ou. Bo le pan slái ha se thaoh income se, bini borsa ni phai ya hing pho basuh phai mai ou hing ye bo ha se thaoh no phnuhmo se. Hing khe nrao bo bang thaoh no nai ye nai ha sing khe boro wo nrao nai nuh mai nai 186.3K. Hing khe boro chung srai srai boro idea rom lamai ou. Bini income borsa ni no nai thanng sing khe boro wo bini income 10 to 20 lakhs borsa ni bini income phaimai ou YouTube wo. Hing khe tre boro bini talha ni income no nai nai ha sing khe bo, boro wo bini phai ya hing pho 80 to 1 lakh boro bini phai ya hing pho bini talha ni income tong ou bini YouTube channel wo. Khe bo khe ong ha Bboys ni YouTube channel ni income, nrao srai srai nai ye simai na khna bung talha ni bsa juga, akhe borsa le bini YouTube channel wo bsa income tong abo joto suh rao no. Khe tre nrao pho Bboys ni YouTube channel no nrao taoh pho si ya khong ye tong mi ha sing khe nrao thanng ye visit khe mai nai. YouTube wo thanng ye nrao Bboys hing soi ye search khe khe bini channel malai nai, bini channel wo hah ye nrao bung le brejama video rao no stao phi ya khe tma tma jama no tui ye bung le video rao content snam abo rao no nrao check khe mai nai. Khe tre nrao chayag mi ha sing khe bini channel no pho subscribe khe ri di, khe tre abo ni loge loge yo Phrung Kaham YouTube channel no le nrao subscribe khe ni ta pho di. Nrao bo panda wo asuh khaukchui ri ye video snamo keha like, subscribe le nrao khe mai ou, nrao subscribe khemo le mungha rangkho poicha ri tong nai ya, nrao free yo khe subscribe khe mai ou, khe abo ni bo panda wo subscribe khe tong di, tre bodei buskang wo video kta kta nrao nuhsao khe mai nai bo panda wo. Khe tini ni video le basuh no, nrao bo video no chaya sing khe like khe di, khe tre buskang rao le nrao sbo ni YouTube channel ni income no naimchu, abo pho nrao ano sirimchu mi ha sing khe, ba nrao naimchu ye tongmo channel rao tong ha sing khe, nrao comments khe ye ano siri di, buskang wo ang video tuibi ye phai nai. Khe chung chih malai phi na tre buskang video so, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh yan jora nai tongmo ni bo panda wo nrao joto no khakchang ha.